Mālō e tau maʻu e pongipongi ni, pea ko e pongipongi fakaʻofoʻofa eni, ko e 7 eni California, pea ko ia ki 7 laʻā, maʻu pē mei he ngaahi city ʻo California. Ko e meʻa ʻoku nofo ʻi ʻatamai, pea mo e feinga fakakaukau talu ʻeku feinga ke u feohi pea mo feohofani ko ē mo e kakai. Ko ʻeku fakapapauʻi, ko kitautolu kotoa, ko e fānau pē taha ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku lahi e ngaahi fakatotolo ia ʻa e kau pālangi, ʻa e kau Siu, ʻa e matakali kehekehe, ki he lost tribes of Israel, ē. Ki he matakali ko ē ʻe 10, pe ko e haʻa ʻe 10 ʻoku mole, ē. Ko ia ʻoku nofo pehē ʻa e feinga fakakaukau ko ē. He ko e taimi ʻoku te maʻu e feinga fakakaukau ko ia, mo e foʻi ʻaitia ko ia, ʻoku ʻikai ke te ʻita kita ki ha taha. ʻIkai ke te ʻita kita ki ha koto fanga tokoua. Pe ko ha taha ʻoku te kungavaka kehekehe mo ia. Pe feohiʻanga kehekehe mo ia. Hangē ko ē ʻoku Siasi Tonga ē, Siasi Uēsiliana ē. Pea hangē ko ē lanu ʻi kulokula ē, lanu ʻuliʻuli ē, lanu mata ē. ʻOku hanga ʻe he ngaahi poini ko ia ʻo tō ai ʻa e vahevahe. ʻOku ʻi ai e feohiʻanga ʻe taha ʻoku nau feinga ke nau fakatotoloʻi ʻa e history, ē. ʻOku nau ngāueʻaki e tohi hohoko, ē. Pea ʻoku ou interest mo ongoʻi fiefia ai koeʻuhi he ʻe ʻalu ia ʻo maʻu ai ko ē ʻetau haʻu pē tautolu mei mo ʻĀtama, ē. Manatuʻi e haʻu ia ko ē tukuʻau ko ia, haʻu ia ʻo ʻi ai ko ē e fānau ko ē toko 12 ʻa Sēkope pea mo Petepete, ē. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi talanoa kehe hangē ko e fallen angels, ē. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa ʻi tuʻa ia ai, ʻoku lava pē ke fakatotolo ke fakakau ai. Ko e taimi ʻoku ou nofo fakakaukau ki he lost tribes of Israel, ʻoku ʻikai pē ke u, ʻoku ou feinga ke ʻoua te u ʻita ki haʻaku kaungā taha ʻoku fakatupu ʻita mai kiate au he Facebook ʻa pe ko e hā. ʻA ia ʻoku ne langaʻia ai ʻa e fakakaukau ko e fānau pē ʻa kitautolu ʻe taha ʻEiki. Pea ʻoku ou loto ai fakaava ki he kilipi ko eni ke u fai fakatotolo ki ai. ʻOku ou fakamālō pē ki he kau tama pālangi, kau tama Siu, ʻoku nau fakatotolo ʻo maʻu. I mean, tele ofi ē, ka te u lava hamusi mai ngaahi fakatotolo ko ia ʻo share atu fakatonga kiate kitautolu kotoa pē, pea ʻe hāsino leva ai, ʻikai te te ʻita atu ʻa kita. Kapau te ʻalu taku te faikava au, taku te mahapasi hena ʻe ako ʻi Toloa, kapau naʻa ku ako ʻi ʻAtele, pe naʻa ku ako ʻi Ahona, te vali. ʻOku tau lau ai, ʻi he ʻuhinga, he is my brother. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi fakamatala kimuʻa ʻi he tohi pē, ʻi he taipe, ʻi he The Lost Tribes of Israel. ʻOku feinga ke hamu mai kitautolu ke tau maʻu ange ʻa e fakakaukau naʻa tau tupu pē ia ʻi mo ʻĀtama. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tui koe ki he fakakaukau ko ia, and that is mean, ʻoku ʻikai ke ʻi he foʻi pēketi ko ia ʻo e tui ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi pē au hoʻo tui, ē. Ka ko ʻetau ʻuhinga eni, if, kapau ʻoku tau tui ki he Tohi Tapu, then, ko e fānau pē tautolu ʻe taha, ē. Toki mo fele ai ʻi māmani. Naʻe toko 12 e fānau ʻa ʻIsileli. Ko ʻIsileli foki. Ko Sēkope hono hingoa. Tupu ai ko e matakali ko ia pea ko Petepete. Ka kuo fai e kē ia mo tauʻi ʻa Selusalema. Pea ko ʻetau sio ki ai, ke tau hanga fakapapauʻi ke hamu mai ke tau taha. He kuo mahino kuo pau ke tau taha. Ko ʻetau taha ʻi he hā, ʻi he hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻE ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e movetevete. Ko ʻetau tui ia, ʻa tautolu kau Kalisitiane. Ko ʻene hāʻele mai ʻo fai hotau fakamaau, fakatahatahaʻi leva kitautolu, pea tau taha. Ē. Pea ʻoku ʻuhinga pehē e faʻahinga fakakaukau. Pea taimi pehē ko ʻete ʻalu ko ē ki kolo, ko ʻete ʻalu shopping, ko ʻete sio ko ē ki he kau homeless. Pea te pehē, he is my brother, she is my sister. ʻI heʻetau nofo ko ia, pea te u feinga leva ke fakatotolo, ʻo ʻoatu e fanga kiʻi clip. ʻO fakahū atu pē he Tongan Crusader Group, nau talu pē ʻoku fai. Pea ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau au ia ʻo maʻu e ngaahi lelei e fonua ni, hangē ko eni, ʻikai ke pehē ʻoku ou kei ngāue pē au faingataʻaʻia maʻu e sēniti. Ka pehē pē ʻoku lelei, ʻoku maʻamaʻa e meʻakai he ʻoku ou fiu, mo e māfana mo e meʻa pehē. Pea u nofo ai foʻi lelei ko ia. Ka ko e hangē ʻoku ongo mai pē ha leʻo ia kiate au ke u fakatokangaʻi, ē? Ko e foʻi lea ko e translate, fakatokangaʻi ʻa e ngaahi. Ko e tangata ko ē ʻoku ako pē ia. Sai ʻaupito ʻenau English mo access ki he ngaahi information. Ko ia, ʻoku ʻikai ke tuhu atu e foʻi fakakaukau ʻaku, ʻoku ako eni. ʻOku ako eni au ki he kalasi, ʻoku ʻikai ke nau access ki he ngaahi information pehē. Pea ke tau kaungā tokoni, ke langa hake hotau puleʻanga ki ha ʻaho ʻo hāʻele mai e tamasiʻi. Pea ko e faʻahinga fakakaukau lave au loto. Ko e fakakaukau ko ia ʻo e lost tribes, the 10 lost tribes. Matakali ʻe 10 ʻoku ʻikai ʻiloa. Pea mo e fakataha, mo e fakakaukau ʻe taha ki he 666. Ko e ongo fakatotolo ia, ʻoku fakaʻamu ke u ngāue fakatonga, ʻo fakahū atu ʻi he group ko e Tongan Crusaders. Ko e Tongan Crusaders, naʻe haʻu e fakakaukau ko ē he 2002. Lue mai pē hala. Ka naʻe talu pē ʻeku kei siʻi ʻaku ia mo ʻalu ko ē ʻo ako ko ē high school mai. Meʻa pehē. Naʻe ʻikai pē ke u saiʻia au ia he fakahia. Fehia e sio kau tangata fakahia. ʻAi ʻeku fakakengi ko ē ki kolo. ʻIkai ke u ʻalu au kuo nau tā au. Ka ʻikai ke u saiʻia he faʻahinga ʻulungaanga pehē. Hangē ko e te hū atu ko ē he toileti ʻapiako, tohi e ngaahi foʻi lea kapekape. Ko e hā, tohi ki he kulupu fē. Naʻe ʻikai ke ʻulungaanga pehē ia pehē. ʻIkai ke u hikisia au pē pehē ko ha meʻaʻofa ʻa e ʻOtua kiate au ka ko e faʻahinga ʻulungaanga ia. Naʻe ʻikai ke u fiemālie au ki ai pea u haʻu ai pē au ia ʻo sio ka ʻe hangē Facebook au mamahi ʻa taha pea u ʻikai ke u hangē ko ē ʻoku low ai ko e faʻahinga livi, ʻi he faʻahinga moʻui ʻaku ia. Pea ko e tukuange ia, taimi ko ē naʻa ku lau pea u nofo, taimi ni ʻoku tukuange ʻe au. Scroll pē au ia, ē. Kae ke foki ki he kaveinga, the 10 lost tribes of Israel. Ko e matakali ʻe 10 naʻe ʻikai ʻiloa, ē. Ko e, ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. Manatuʻi ko ʻIsileli, ko Sēkope. Ko ʻIsileli ko Sēkope ia, ē. Manatuʻi pea na fangatua ko ē mo e ʻāngelo. Pea mālohi ʻa Sēkope. Ko ia. Pea ui ia hono hingoa ko ʻIsileli. ʻO tupu ai ko ē ʻa ʻIsileli, ē? ʻA e matakali ʻIsileli. Ko e ʻū meʻa kotoa pē ʻoku ou feinga ke u fakamoʻoni fakatohitapu atu. ʻI he ngaahi liliu Tohi Tapu pē ʻoku totonu, ē? Koeʻuhi, ko e ofi taha ʻo e totonu e liliu Tohi Tapu ko ē, ʻi fakapālangi, ko e King James Version, ko e King James. ʻOku ofi ʻi heʻene liliu translate fakahepelū. ʻOku ʻi ai pē ngaahi tohi ia kimui ni mai ʻoku toʻo e veesi ia, kae tonu mo e akonaki. Kae tonu mo e akonaki ʻo e feohiʻanga ko ia pe ko e siasi ko ia. Fiemaʻu ia ke tau sio, pea tau ako, pea tau ʻalu ki he roots. Aka ko ē ʻo e lea, hono maʻu mo e scroll ko ia, ʻa e scroll naʻe tohi ʻe he palōfita ko ia. Pea tau ako leva e ngaahi foʻi lea ko ia. Meʻa mahuʻinga ko e liliu totonu ē ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ē. Toki haʻu ia liliu fakatonga mai pea tau fai tautolu ʻetau akonekina. Ke fai hotau loto ʻo fakatatau. Pea mo e, ke ʻo fulihi ai e ngaahi akonekina ʻa e Tohi Tapu ko eni kiate kitautolu. Te u toki hoko atu. The Lost Tribe.